Hetsahna, Father Conclave ani masani inaugural function a hung jao ding kibol jouse, insung hung lut lui te lungset tah in, iphat na hi pat ding ana gong ta leu hen. Asar ho chun na, seat khatvei, delegate ho na, arrangement ka bol min na, koi program chu man di. Hilai tuni kan seipi lou. Themsona kin inaugural function pat ding ngaito tau hite. Pau langa hung lut uvin lang, ateng le ahung kikhom delegates ho, itouna mun cheh uvin ga tou u hitin, tuni iphat u pan ta leu hen kipa um inte. Jao tah, pute pate ho, lamkai ho, chule amun amun a, hiche Thadou Conclave a dinga hung kalsong ho, ina don ho, aphat hung lhun tatua chelha thei dinga i um thei tah jeh uvin, hiche tobang phat pha le phat ho eipeh uva Pathen thangvahna chang tahen. Chule ani channa in tuni ikimanchahna diu themcha khat hin seilhang katin. Amasa a hi phat ni ahung kiom intin, inaugural function themsona kin hintin, ani channa teng le seminar hitin. Hiche kah a chu break, tea break hung um ding ahi, ti chu kahin hetsah ahin. Amasa a ikimanchahna diu themkhat hin phonglhang katin. Inaugural function amun Mizoram House, aphat 24th September 2015, 10 AM to 10:55 AM. Moderator, Pu Tonglen Thoubung, Recording Secretary, PLS Thoubung. Chule, tuni kin nei pa a eipanpi diu chu Pu C Doungel, ex-minister. Kasei khel lou le, First General Secretary TSA jong ana hi le kilom e. Hiche chu hintin, chule, kin kipatna taona chu Reverend Paopusei Kipgen, aman ahin neipeh untin, hiche kichai teng le chun silent prayer for nine departed souls, 2 minutes. Isopiu, Churachandpur a ana thi ho, mi ko ho, amaho jana, ngailutna vetsahna minute 2 seh seh, silent prayer inei na diu hiche hi Pu Thangtinlen, Secretary General, Thadou Tribe Council, aman le hin bolpeh diu ahi. Chule aban le Thadou lapi sahdohna hiche TSA Delhi NCR, amahon le hin bolpeh diu hintin, hiche kichai chai le chun dahcha chupna kin hung um intin, hiche kin neipan ahin lamkai ding. Ajou teng le phat teng le koi koi in ichup diu ham ti jong chu kahin seidoh tante. Ateng le aban kit le lemna le kikhop lona thusei, Chairman TCOC, Thadou Conclave Committee. Ateng le aban kit le resource person ho, ateng le TTC, TSA, TYA, chule VIP ho phondohna kin, Pu James Thadou, TSA General Headquarter in hin manpeh kit diu hintin, hiche jou teng le chun kilhakangna dinga taona, Pastor Haolal Sitlhou, aman hin neipeh diu ahi. Hiche chu inaugural function a ikimanchahna diu phat hung hi ding ahi. Tun, amasapen ten, tuni kin a kipatna taona eineipeh diuvin, Pu Reverend Paopusei Kipgen, Pathen minin phat hung lopi taleu kipa um inte, kipatna tah um. Pathen thu ana sim ding. Kolosia bung 3, chang 15 apat 17. Christa thu chun nasung uva cheng jing ahi. Chihna hetna tin sangin thum ka thulan hulan, Salome gaolan khat le khat kilou. Kikihou touvin, lungsetna thua nalunggil un, Pathen chohna la sauvin. Chule thulam hin, natohlam hin, nabol chun chu, Pakai Jesu Christa min bol un. Chule ama vangin, Pa Pathen thangvah jingin um un. Pathen thugin thuhing simdohna hunin, thuneipa. Tunia program ho, jingkah program ho, boncha, ama min loupina ding, tahsa le lhagao a phattouna le, kilungset kingailutna, kipumkhatna le, lolhinna eipeh thei diuvin, athu, Pathen in, Pathen in, lungthim gom ho, O pipe, Hallelujah, kahin phatsah ka Pa Pathen. Nalungsetna phat pha, phat hoitah neipeuvin. Nangin semtil a, ka pu, ka pate ho, akhang akhang a neihin pui uva, tuni chan geiya, lungsetna le lungdon neihin pui nauva, tunin, Thadou chilhah, Thadou chapate chanute, nangma lim le mel kaput nauva, tahsa jong lhagao vang sopi kahi nauva, tunin hiche conclave kipan thei ding le, amun le aphat ho, neipeh tah ho jal in nakom kipa thu seiyin nangma kahin thangvah nahi. Kabol jouse hi, nacha kahi nau le, nathisan a neichohtoh nau jeh in, nangma loupina ding henlang, tahsa mihem kahi jeh uvin, tahsa lam thudoh, kingailutna, kilungsetna, kipumkhatna, kithukhatna, tahsa a jong machalna, lhagao lama jong machalna thei dinga, tuna kabol jouse hi, kapu Solchah Paul in Kolosia mite henga ana sei bangin, nangin Lhagao Theng in eilamkai uva, eipanpi uva, eikithopi ding uvin, keiho kahiuvin ka program ho hi, nangma khut kang kivopsah kit u ahi. Chule vale na lamkah pi kasei ton ho tah neive mun u lang, khopi sunga um ding ho le, mun chom chom u le nao, nu le pa te ahung kalsong jouse, ka um sung le khopi sunga kakimansah sung uva, boina thu le hahsatna thu, dammo veisen ho toh nang neive mun u lang, adia tunia ka program ho nangin apat apat eichai tuka, lamkai ding, thusei ding, akimangcha jouse nang kithopi a, kabol katoh jouse hi, Pakai Jesu Christa loupi ding, nachate ho dinga, tahsa lama dinga jong, kahet dinga lom, katoh dinga lom, kabol dinga lom, kalunggel, kalungngaitona ho suhbulhit ahi a. Chuteng le nangma loupina hi nasatah a dopsang le thei in, amut hih in, chuteng le keiho kahiuvin, ka program ho boncha ijakai, nakhut kang kivopsah uva, nalungsetna Lhagao Theng kithopina le panpina ngaisah a, nacha nangma angsunga kahung tao u hi, kathum ho, phatthei boh peh uva, katao le eisanpeh uva, eipanpi ding uvin, eingailu uva, huhhingpu, Pakai Jesu Christa min kahin lhajou nahi. Churachandpur a isopi ho mi ko thina natona chungchang thua, amaho jana le ngailutna vetsahna a minute 2 chomcha silent prayer hiche Pu Thangtinlen, General Secretary TTC, aman hin dinpeh ding ahi. Ngailut umtah sopi u le naote ho, Pakai Jesu Christa min, chule ipu Thadou min in nabonchauvin salam. Jingkah pha. Tunia hi inam sung uva, khankho nunkho, ichonna diu, khanna diu, ihoina diu, khanna diu, thu isei diu ahin. Hiti jongle hiche masanga igam u, iho u, adia Manipur thinglhang gam. Hiche thinglhang gam a hin, thudihlou, ladihlou, alut ko tai, ti demna le nilkalna jal a, alom hin phal nam, ahinna hin toh toh. Galhang, unaute ho min hin simphong ing katin, kasimphong jou jou teng le donchauva idin uva chomkhat taona iman ding ahi. Akhatna in, Henderson, apa min M Khaikhothang, Headquarter Veng. Anina in Paosonlian, kum 19, apa min Haolienching, Vengnom. Athumna in Paolienmang, kum 23, apa min H Thienlal, Dorcas Veng. Alina in Thangjalian, kum 30, apa min Amolengsa, Zel Jamung, Tipaimukh Road. Angana in Khaijamang Touthang, kum 10, apa min Haokhothang, Bijang. Agupna in Robert V Jaminthang, kum 30, apa min Molemsa, Vungkhojang, College Veng. Sagina a Khamthianmuan, ahilouleh Khamsianmuan a jong kikou ahi. Kum 22, apa min Khamlenthang, Pearson mun a cheng ahi. Agetna in K Lamkhenthang, kum 43 apat 48 kikah mi ahin, apa min K Ginjalian, Hiangtam a cheng ahi. Akona in Enkhankhup Suante, kum 39, apa min S Nangchachin, Lanva Leng. Hicheng hi igam u, Manipur gam, thinglhang gam a sorkar in ama deichat uva thu le la ahin bol a, thinglhang mite tongkha ding, thinglhang mite hesoh gentheina hung um kha dinga thil akitahlah tah jeh a, hin doudal a pan hin la a, ahinna hin chan ho loi ahiuvin, nang le kei iboncha kei thalheng a thi le mang ahi jal uvin, a insung mite lhamonna seh hilouvin, Pa anga dama vina vanmun nom alhun thei ding u le insung mite lhamon thei ding u boncha uvin, chomcha khat ding u hitin, taona mang u hite. Vana ka Pa thengtah Pathen, nasemsa, nalim namel poa nasem, nachate hon leiset kalen sung uva, nangman eithupeh jal uva, ga pha ga ding, thi le namkhai dinga, hinkho nom mang dinga leiset a neihin sol u ahi. Hiche neipeh u leiset, gam le leiset huhdohna dinga Churachandpur khopi muna kasopite ho, tua kahin simphong, galhang mi ko jen hon ahinna ana chan uva, ahinkho ana phaltheng uva, a insung mi, agam mi, anam mi, leiset a lenkhompi u adalhah nate ho, nachungchang a, He Pa, kalainatnau kaphong u, kalhasetnau kaphong u. Ahinla amaho thisan a kona Manipur thinglhang mite nangman nahin sot theng kit a, kagam kaleiset u nahin sot theng a, neiteppi u gam le mun lo dinga neisem jal uva, avel a kipah thanom le lungmong sel a kalo theina ding uvin, ahinkho chan ma jouse lhagao navan mun thenga nangman ana sang in lang, a insung, adalhah insung mi, anu, apa, api, apu, unaote ho lungmonna lhamonna pen lang, adamna lai keiho jong lungkhat thakhat na thinglhang mi jouse kadin khom uva, kagam kaleiset u kahuh jou uva, kapan khom uva, kadin khom theina ding uvin, kakitoh kah uva, chamna lungmonna, chule kilungkhatna neipeh uvin tin, nachapa ngailut Jesu Christa min in kahung dao uve. Amen. Kipah e. Thadou Lapi sahdohna, TSA Delhi and NCR. Thadou Lapi Sahdohna TSA, Delhi and NCR. Amahon lapi ahin sahdoh sung uvin, mipi jong ibonchauva dingkhom u hitin. Khat khat in hung kilhao uvin tin. Hiche jou teng le chun TTC lamkai ho hin chom uvin tin. TTC lamkai ho kichai teng ule TSA lamkai ho hin chom uvin tin. TSA lamkai ho kichai teng ule TYA lamkai ho hin chom kit uvin tin. TYA lamkai ho kichai teng ule TCOC lamkai ho hin chom uvin tin. Hiche chu tua hi iche lha diu ahi. Adeh deh in hiche lang front line a ho amasa u tin, kin nei pan, kin pan in tin. Resource person ho. Abanin TSA. TSA te kichai le TYA. TCOC. TCOC lamkai ho. Bana Doctor Seiboi Singsit. Pu Doctor Seikho. Pu James. James. Pu Janglen Haokip. Pu Noble. Achaina a dingin, akhum hana tabang dingin, Reverend Paohasei Kipgen, ama in achaina in tahcha chei chu pi un ti. Anta, Tangma President, Vela Seiboi a hon, ka ginchat lou, ka tah koma, Vela Yang le ka pu, hon pe chan di lam ni, dang dang, aya, Delhi a nung sa ho. Len le ngailut umtah lamkai ho, len le gol le pai ho, le student jong na tam u, Delhi a um ho. Ati la chu, mi tamlou ham kati a ahile, hung kikhop khop a le, hung ding ta, lou te le, hung tam cheh nalai ding. Hello. Te koma, inaugurate bol dinga eikou u chun, ipi kasei dam, ipi kabol dam jong kahe. James te loi, kama kom jong kasei. Nangho khoh dinga hung ti kahi bou, ipi thupha tamtah jong kasei thei pon. Nalunghan diu ham jong kahi le kicha. Kale kalou, seidoh ding ham. Ahivangin la, mihem chu ta, hung kivop teng le, thil chu hung soh ding ahi. Tile koma, kahung in, atah in, lungna jong kitu in chule, kanaopa ti dam. Nao jong cha jong ti le, Thongminthang James min jong atah in, vale na ni jong eingaito pi. Boi le din ko. Tiang le chung chung in, tute ni toh jong kakimu thei. Doctor Seipui jong hung. 1957 a chu Thadou Student Association hi kana phul e. Seiko vang hen tin ama jong kan mai thei. Ka loi nu jong chu tuna chu kihoupi le, kei jong kahung chu nasei le. Ama jong hung. Member hamen bon a kilhen soh kei. Kata chan a kiphut lou ahi. Chulai a chu Manipur a Kuki kiti hi kija be lou. Chule any Kuki tribe kiti jong chu holung sanga hung kikoi. Ajong chu thusim atam. Seiko jong hen. Thadou student hilou a, Thadou conclave ti chu, ina sei diu vang kahe. Ahivangin la, masang lai a chu, mi nei ho hi, New Kuki, tamjo Thadou Kuki tia ahi. Ahivangin la Thadou chu a Kuki tia ahi jongle tutua hi a backbone ahi. 75% tabang chu Thadou ahi. Ateng le ana hopsa dang dang ho chu tam be. Ateng le masang lai tete chun keiho neo lai ti dam. Chulai a chu a Thadou lang hi lekha sim jong ana tam ai. Lekha them jong chu amaho ngen ana them. Koi ga ti dam. Ngen khu, pai ngen, thang khu pau. Tua hile chu a mi lui jep mong hai tan. Len le. Bana chu ahile. Keiho hung kit tan. Ahivang la, Pau Thang te ho, Tong Khao te ho la jong hung kit na hung kit chun. Eiho lam hi lekha them na tan. Ahivang 1970 to 1980 kikah chu lekha sim um lou hi, aboi a aboi hi. Mi sumil hi. Che, a Kuki le um lou, a Thadou le um lou. Tu hin a tha in pet na hung doh kit kit un ka kipah. Ahivang la tu vangin, a Thadou seh seh ti lou, a hangpin jong a dang dang jong hung tam ta. Ti ahi chun 1957 a Thadou Student Association kana bol le tua hi. Kei jong kikhel in ahivang la. Tua Thadou ti ti le private a neo behseh le ipi dinga che a khun a che dia mei ti lou jong. Hung a hung sei un se, ahilou le la la kona message nei bol a ahivang la. Min ngailut tah a eikou a, deichom a eikou a, ahilou a, ahile, sa tah a eikou a, ahile chu, iche a, mi chu itilkhou, itilkhou, ding mong ahi. Ahivang la, kati bang chun, 75% tabang chu, a Kuki sunga jong ka beh chu, ti ahi chu. A Thadou chu a backbone ahi jeh a chu. Ichan ham geiya, adang dang hon nom asah louna dinga, a Thadou speaking iti kit uva ahile chu atam atam hi. Nom asah louna dinga chu, ipi lam, ipi lam hijongle, thusei lam, lasah lam a jong, kitum sep uva le extreme behseh lou a. Che khat. Restraint kibol jep uva ngai ti kasei lou. Kole, alunghang lou. Che pen ta, che ahivang la, a Thadou chu ha su, ai su han ti. Chu, mi toh kidehna ding. Mi nopna ma noisena ding. Ahivang le, hina khat a chu thil kapoh lou na hi pha, hi pha, hi pha. Ahi, hi, hi. Tunin, abonchauva koma kasei nom e. Hiti chu ahi. A Thadou chu la no, ai, a Kuki chu ha la hat mo. Ahivang le a Kuki chu politically ipi lama isei ti le. A Kuki tilou chu ga pansatna ding. Then le politically a report na mo ding le chu hoi chu ti tai lou chu um kit thei lou. Then le abang in asei. Eihon tua Kuki pom dan hi, khat federal attitude neilou, nei a ipom uva ahile, hiche isopi ho, Paite lang ma lang a hung lou in ti, tia, kineng loi a. Amaho lang khu vang uva ahile chu, hung a chu hung lou in ti, ati la chu, distinct tribe mong mong kahe ta, sap pao a kihou di na hi, kihet vang a chu. Ami jo ho ta va jong hi to, ata bang a chu, kihet vang a chu, achom chom dan a kihet. Ahivang chu na, amaho pao jong ta hi kihet ngai ngai le kihet thim tho, ei pao jong ngai le kihet thim tho. Paite pao mai, Hmar pao pi ho dang dang ho jong chu apao jong, thakhat mai mai ahi jeng e. Ahivangin la, tu hi chun, in kho khat kahi ti ve sei nom ta. Hichu amahon realize bol un, eihon realize. Kei kachanga ding thei kahi poi ti chu. Chomkhat hou veu le, ihung het ding u le, hung ha het kit ding u chu le, pha jong chu hung pha cheh cheh ding. Min katahsan ahi. Kati le, a Thadou chu, a bol in nasatah in tol jeng u te ti jong chu, adihna chan a um e. Ahivang le, ipi dinga restraint kibol a ngai kati ham kati ahi. Tutah a hi jong hin, thil ni in hung bel kha. Khat chu ahile, Naga Peace Accord kiti. Naga Peace Accord na hi, ipi ichan diu ham, ipi ti diu ham, future diu ipi ham ti jong sei ti. Aban kit in tua, Meitei hon ILP movement ahung bol uva ahile, jou tah in condolence mang uvin, taona jong mang uvin, isopi ho, hoi hi ahi. Amaho hi ahi, ichan geiya kilungsetna le kipunkhomna ipunsah thei diu ham ti hi angai e. Hiti ahi a chu, sopite ho, naote ho, kahung kin nom nau chu ahile. Ahi nau Thadou jong chu phatah in bol un, phatah in bol un, ahivang la. Adang toh kitona ding, adang toh ipi ham la le ivakhom thei ding. Federalism ahilou va ahile, federal lama iche uva, ikito diu ham, ahilou le. Tua chu ahile, a Kuki a mi kasei ho hi Thadou speaking atamjo. Ahivang la tu chun chun, Saikul gamsung a kon Vaiphei ho, Meitei ho toh hung kiboi uva mi ajam jam phat chun, Vaiphei ho toh ajam masa. Ken jong, ka ngam sung sung ho koma chun kasei. Kuki dou lou a ma. Neu te thu dei te mi thu thu thu. Na che ho na. Chu a poi kati na e ko na e la na. Thil che dan chu. Ya chu Churachandpur a jong tua a thi ho hi Paite atam pen. Chu lungset um tah ahi. Hichu amaho hi, ichan ham gei in amaho sunga hin conscious ahi. He. Chu, tua, Nani Nanglet toh, Minister of State Kiren Rijiju koma kache a, kakihou. Chu, a act la a chu a ipi na, nadei lou pen a hung ti. Thinglhang gam, Cabinet in approve abol a ahile, joh thei ahi ti chu, District Council noiya aum ahile chu keiho thu ahi. Cabinet ti teng chule government thu thu ahi. Keiho thu thu chu hung boi le ahi. Ahi ateng le aban kit in 1951 cut off year ati. 1951 cut off year ati chu Manipur 1949 a merge kibol a, India. Oja jong umlou lai, chulai chu Johnson High School, CC High School teng le, ipi ham, Bengali High School ti thum le li bou consensus abol a. Masang lai a census ana bol thei lou lai uva chu William Pettigrew te ho kisan chu census, chulai chu sap te kang hai ti census superintendent a ama. Ahi a 1949 dunga chu oja sim ding la umlou a, Lamka ho lekha he be lou in, amin a khut a thi tho vai ta sim u. Ka ja dan in In ling ling ho chu, family umna ho chu in len in asem un, meithai ho chenna ho le neocha cha in asem un, ti ham ti lou ham jong kahe poi. Hichan geiya chu a census jong chu ana chalai. Chuchu Manipur people kiti chu 1951 census na record na um ding chu, ateng le citizen register a um ding ti ho chu thil bai ahipoi, ajeh chu athunga kisim lou le. Chu Mizoram chu, ani dia Churachandpur lama jong khu conscious ahi. Amaho khu tribal facility la ji ima jong hi ahi. Ahile, 1951 cut off year a kiche ding ahile, eiho vang chu phamai mai na um tin, isopi ho thanei na che pen le, na pu min ipi ham, register a um nam ti jong le, ihi gam lou. Chulai tah chu scholarship tah ka vai vel ti. Hichun suggestion neo tah ka pe. People of Manipur ati ahile, number one indigenous inhabitants ti dan le, eiho jong, Meitei jong ahop soh kei le hin, chuti talou in, whose name are in the register ati tho ahile, chulai a chu boi. Indigenous inhabitants ti dan le, eiho chu ti chu koi le ma na, ti chu. Ami jouse tribe a ki recognize jong le, Thadou a ki recognize jong, Manipur, Green tribe jong um ta, dang dang jong um ta. Indigenous tribe ahi soh kei. Then indigenous people jong um thei soh, i soh kei le. Chu ho chu atha a i hol diu hi. Loi um a, chu adeh deh a, sopi ho na gel uva ahile, minister ho le MLA ho chunga hiti kiphin uva, nahon nabol ding dol, nasei ding dol, phatcha nasei pouve, tia. Teng le, haosa gam jong chu, government a phatcha, hiche gam khu chota nge ti le, tulai a vang chu, Sadar Hill chunga hin gam len nei jong um ta, ahivang gam len dom nei te ta. Kholui jep jep ho chu. Ate le 1951 census chu kile na le. Eiho Sadar Hill chunga hi. Kho ijat um ham, Saitu um intin. Ate le, Tujang um intin, Gomon um intin, Kaitelman um intin, Haipi um intin. Ate le Saikul langa chu, Thangkanphai, Satang, Murkon kiti ho um intin, adang chu um behseh. Churachandpur gam a langa jong chu chuti thotho ding. Boi le ding chu ho chu mi boi le chu. Police tah pa jong chu, ti la um loi lai chu ho jong chu. Ahi. Minister pa jong, team khat kasol le, ahung teng le report ding a, jang le, ama chu ahi. Ache ho jong nei del pa. Ati le Naga Accord, iphung khat a hung pi, Naga Accord hung pi, hung che dam hi. Sang le lian hi pi sei tu le na. Ni chu suddenly chet mong ta le. Ai chu, ai pi a, Kuki pi ho i kan yong hi chu ka sei. Amaho na thu pha pha sei na ve nu ban jong. Neighbor ho. Kuki ho cha mention tho lai pi. Ko chang pi ve ti ama ho na pi. Ai va la. Ei va jong chu i right to assert i bol thei a i um lou a ahile, i hat mo le na hi na. I um tu lai ta. Ayo, te ka kan tha lou le Kuki thu a, Kuki thu a, hung boi le man. Ha mo jai koi. Ayo, ayo, a Kuki no mo te a, ka chu no, tha le no mo te a, ka chu. Hi chu. Lai kan pa te se, ayo, ai. Hi chu. Restrain bol un kati na chu chu ot ra hi. Ati le abang na sei le, any Kuki tribe jong ka recognize le si, ahi nai. Kei booster ka hi lai jong chu. Ahivang chu jong chu ipi da chu bol a. Mi, avi, mi, Thadou a kihi nom lou le, Mizo bou na kihi u, Simte bou na kihi u, ahilou le others kiti bou na kihi u, tribal population ho jong ni khom ta. Reservation ho hi ho jong tong khat thei ding le ni ti jong ho ta. Ti ho jong jong ho. Aki recognize ding chun, kei jong, ka loi ho na hi jong gel ka poi. Ahivang chu hi, i sei lou, mi themkhat consult bol lou, ka chu. Ku hem ku ko ka chu, ka sei le. Hem ku chu hi, government a ku chu hi. Na het thim lou, i khen thim lou. Ahi chu eiho lah a jong, tu te ka, sei a na kong sai ki, hai lou le tang. Ai, che Thadou le Kuki nom lou ya, kei wa sung am chu, song chong thu ki a, tu ma ko do loi. Yen le, adang dang, yung, ye jong chu try ka le ta. Abai te jong chu a Kuki a i tho tho pao khat hoi tho tho. Ati ho ding jong chu i gel na ji a chu any Kuki tribe koi wa ai ho. Ren ko ma ka chi lo, sei moi ko ma ka chi lo, sei wa ko ma. Ei wa na chi lo, e ka na min chi pe cha. Ka cha na ka mo lo. Ai. Kam ma ni su ti ho ka. Tongkam kiti ta lo. Tongkam chu kong e ka sei pi chu. Mi na hon bol ka hi chu ho hi. A pu hi ka thep pi. Hi a chu. Eiho la a, kipun khom lou na, a pha lou a chi di lou. Chi, hi chu 1991 census na chu, Chief Secretary pa hol la ka su sa. A ki recognize lou lai vang chu. Thadou a kichi chu sei sei chu Thadou a kichi ta. Kei chu ka hi le problem ka nei. Ahivang na, nu behseh lou ho chu. Kuki, Brigade in sum liang te. Ya, hita chu, census chu la te, na chu ana kibol. Chu, right hung ki recognize na chu. Ya chu, tuna ka sei, chu, oh, hai. Tua hi, Isopi ho, age hi, Sadar Hill in che mang le. Sadar Hill a che mang ding a chu, Sadar Hill a che a chu. Atam jo ta Thadou hi, atam jo chu, phei nong hi Kuki jong hi kitu. Ahi chu Sadar Hill a che ei mi hi. Ukhrul population sang kitam jo. Tangkhul population sang kitam jo. Naga ho le Nepali ho la do. Ahivangin na, ina mitmo behseh pi un, politics a ina hatmo behseh pi un, atai. Atu jeng a jong, lamkai ho sun jou lou diu a, chen gei a, i musan hal ti lou a, no. Chu aphai lou kati na jong ahi ti poi. Nahon, na jat na ti na jang diu na cha na gel ko ve tu chen gei, na peng peng na lai ve, bi ni ni na cha tong ka poi tia, sei loi na poi tia, ta ti bi pang na lai. Ti chu ahi, i ho hi, kan pai, het thi lou ngai. Ahile, jang le, keiho district chan ding hi. District neo ahi, Sadar Hills sang a population lama sa, Sadar Hills chu population lama Churachandpur bana ahi, ye na khu le, Senapati sang a tam, Chandel sang a tam, ngai vang la. Amaho hi aboncha chu ahile chu, Khulkon isoh te. Ache lama kisei a ahile, Old Kuki, New Kuki isoh te. Ahivangin la, politically a isei teng le, kei khat in keiho Naga kahi le ti va, kale lama ding kit lou va. Tukah lah jeng a hung chu, mi po kithat to va, chang lou va, hun ama abol lou va. Mi khat jong, Aimol ho khat jong. Naga nahi nom poi ti a pha le. Midang jong kidnap ma le, ta ka poi a mu le hi. Amaho district jong ti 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 ti. 1996, 97 chu mucha social policy, state social policy ti khat na si. Mo a educated ngen nahi uva, thu het thei ngen, thu gel thei ngen nahi diu va chu ho koi ka si, ni ka mu dan ni ko. Ahile, chu Roy Burman kiti khat, professor kiti khat, ama chu cabinet rank a pi. Achun, Sadar Hill hi Senapati district a um a, district council or regional council a hi. Chandel jong chu regional council a hi lou a, Ukhrul noiya um. Manipur a chu district council hi bou um. Tia ana, gon, Roy Burman chu ka kom. Ahile, ka kisukha lai, IMR kap kha lai chu. Nom leng ka ni ni banga bol. Chu kei ka nop le kei individual thu ahi poi, kei chu sei, kei na sei sei ahile. Manipur a kona na lai jong danger le ka ti la, jam mang ka report jong chu interim report a pe ka chi la. Ka ti chu. Ache kit lou jong chun, adang jong aum in. Iti chu ahi, hia chu. Eiho politics hi. Ahi nai tutu a. Ilop lop mo bol bol. Jeng seh seh a che loi aum ngai la. Che khang ni hung sot. Tua hi. Ipi ti da, social revolution ham ipi ham khat. Ahile lam khat a Meitei hon Chief Minister hung pu sot behseh phat uva, thinglang mi ho chu nasatah a marginalize bol a, um lou banga igel uva. Nangho lunggel jong nahepouve, sappao jong nahepouve, imacha nahepouve, keiho nangho di kagel uva, chu rule kasem peh u chu, ipi ipi tabang a ibol uva, hichan gei a chu kipa. Iti ahi jeh chun, sepoh hi, igel jeh uva. Ahile, Naga Accord ho chunga jong, hijeh chun, chetu a, interlocutor a, aman kau, R N Ravi hi cabinet status ape uva. Vang pat pin, kipat sei leng, sei lou, kaloi pha. This ADC gup hi, District Council, Sixth Schedule neipi u chu, keiho dinga damna pen, chu chu jong ngai a ngai ko chu. Ahi chu, ahi chu eikipe ahile, Sadar Hill jong hi intact ahi, Chandel jong intact ahi. Achuti lou a, Kuki region, Naga region tia hung kikhen ding ahile, Naga region asem diu le, keiho region jong chu athuai sei vang chu, iti ti ham, akale akalou a hung khen mai ti. Jong chu boina lai. Ti chu ahi chu, naote ho le, sopi ho. Eisa ho ba khat cha, naote ho le sopi. Gel tin chu. Ahivang na naote ho kati vang chu. Nangho jong gel thei ti lamkai thei ti nai tho. Socially a chu, hoilai hoilai a chu na gel thei chu. Ateng le, achungchang tulai a, tu chunga hi, inko ho toh kihet, themna khat jong nei ta. Jong chu iti sustainable diu, iti kilou sa diu. Amin hi, amin ho i hon ba chu boina ve hi na jong. Achu chu, au, um ta, ahivang. I thisan u khat. I pao tah uva jong chu kibang bou soh kei. Ti ahi chu. Achan ding uva jong, Urmi kati uva ahile, ana jong Mari jong soh kei. Ahivanga, Kuki kiti ahile, a Thadou speaking lam chu Kuki a, alangkhat lam chu Naga dan a, kiti tabang. Kele Sadar Hills tah a jong thusim u hi. Ida lungset um tah thusim u. Chu politics in ana hat na hen lang ipi hen lang, mi nei jao hen lang, nei pe jing diu hen, mi nei nuisat diu hen ipi. Ipi ho chu aumin. Naote ho, Thadou conclave kati a, nabol chu phat a. Burma kona hi, ama langa officer le tin tin nahi uva. Min najao uva ahile chu, kahi jeng uva kati ahivang. Thinglhang a nache teng le, na inkote u nasopi ho, mitmo dan, nagel lou diu. Hoi jong chu gel lou kom kom. Jeng le. Thadou chu nachepi diu, hattah nachepi. Ahivang, mi toh kidei, mi toh, kinuisat lam ahilou, ahilou. Unhealthy lam a che lou. Healthy lam a chepi. Tile, hichu Manipur sung tah uva jong, tun separate administration, ipi tina separate administration a chu, nikhat nini thua hung thei ahipoi. Kei hin sunga jong hung, kei hin kho sunga jong hung thei da, hung thei lou da, het lou lai. Kimo chop chop. Ahivangin a, Sixth Schedule tua existing District Council ho vang chu, abailam dong pen ahi. Ken le Sixth Schedule chu mu uva ahile, thinglhang mi jouse chun protection anei. Anei le ho jong thinglhang mi hi anom u, ahivangin a, achunga ho jong chu thil bai ahipoi. Chu Brahmin jong, Brahmin kiti khat chu Scheduled Tribe a um mi chu thil thei. Tua even Rajasthan kiti a Meena ho kiti ho, Scheduled Tribe ahivang a chu, amaho a Brahmin umlou chu. Atile Meitei tah chu Scheduled Caste na um sa jong, Scheduled Caste ho chu, iti Scheduled Tribe a hung kihei lou thei. Ti chu hoi jong chu dei. Ti ahi chun. Ahivangin la. Burma officer, lunggel thei tahtah amun. Teng le, lekha simna ma jong, pha thim thim tah na amun. Hiti ahi jeh chun, lamkai hon nagel diu chu tua kasei ho chu. Teng le, student lang hon nagel diu chu. Bible in ipi asei, Pathen het hi thina bulpi. Hiti ahi, akingolsah te. Ahi, tina long chu te, olo jong chu kana pha di. Lekha sim louva pass ti chu. Taina tah a kinei. Eima potential chu phatah a podoh a, dimset a podoh a, mi toh. Hita chu kibol. Naote ho le, ha, simin simin. Ni khel soh kei jeh chun. Tilai, ipi ham, Ukhrul lam Churachandpur ho lam, ana gel chu. Sa ding le le, athem jouse. Aching jouse, hung ana ti phat hung chu. Teng le, ipi ham. 1950 ding lai a chu. Pakhu Palet te ho lai, Palam Patang te ho lai. Teng le koi koi. Ana um lai a chu Tangkhul ho jong chu. Sap tu chai jong te se. Chulai a chu. Eiho chu min eija, eija. Naga ho jong chu. Farm office na le tong chu, Kuki lam ne, Kuki a ta he lo. Ahivang la tuni ni su ta. Hiche position chu, chu lo. Delhi a val te na pha na ve, na pha mai mai na ve ka ti. Chu ma bol thei dom lo. Ahivang la, chapang ho dinga ka sei chu nau te ho, pa, le ka ha sum, sum na. Tu pe ni ho, chu ka ti, ni na ho na sum na. Ateng le student ni khat ti ho jong khat a involve uvin lang ateng le Kuki jong chu ahat lou ahile tua Sadar Hill problem, Chan Hill problem kiti ho chu Kuki min a fight kiti u kiti ho jong chu aum kiti chu jong chu sumil ko. Ateng um u. Churachandpur lang vang chu ahile sei thei lou tam tho ji. Hijeh chun tuna Chikoma kahung kei a, tun le Naga hi kimu uva, keiho 1957 a Thadou Student Union kana bol u chu gah gel a ahile lunghel a um ma ma. Achi jeh a jong chu founder ti dan a jong nei lungset khat nau a um ahi. Ipi chu ta, naote ho. Het diu chu. Unhealthy competition a chu le. Apha lama i kiti hi ham chu chu. Gel soh kei. Nangho lai, le ka ta ka la nang thoi. Kama nang student leader la na hi. Shillong a kop na. Ye chu. Che khel lam sangin, lam dih a che nan, apha lama che nan, mangoi te, ti hi kasei nom. Bonchauva chunga, ave, kipa e, kasei nom. Lungset tah in iga ding dan pe lou, upa te, lungset tah in nei pa iga ding dan pe uvin lang, TCOC lamkai ho a kona kipa thupeh neocha, kaga nei ute. Hiche hi memento khat ahin doh in kati. Thadou Conclave Delhi 2015 Appreciation, P.C. Doungel IAS retired, chule ex-Minister Government of Manipur, Founding Secretary TSA General Headquarter ahi. Thadou Conclave Organizing Committee express our deepest gratitude and indebtedness for your kind acceptance to the Kinneipa on this auspicious event on 24th September 2015 at Mizoram House, Basant Vihar, New Delhi. We assure that your benign presence in our midst will inspire the youngsters to work in harder in mission and to secure for our generations a significant place under the sun. Hichu K. Houbung IDS in sign bol in hiche tuni nisim 25 September 2015 New Delhi muna kiti hi. Hiche K. Houbung IDS in sign bol in. Abanin lemna le kikhoplona thusei, Chairman TCOC, aman hin neipeh pai leu kipa um inte. Tun phatna Thadou Conclave New Delhi a kimangcha a hung kalsong ho jouse, ahikin tunia kin neipa Pu C. Doungel, IRS retired, ex Finance Minister, Government of Manipur. Keng le Founder Secretary, TSA, 1957. Aman, kin le pa hina a pan ilah peh diuvin, TCOC, Thadou Conclave Organizing Committee, thalheng in avelin, kakipanau, kalemnau, kaphongdoh ui. Aninan, tunia hung kikhom a, thuchih bu hung bung lha dinga, bodal sunga hung bung lha ding thuchih bu eiho peh diuva, kaman sa power resource person iti min. Amaho amin chang chen se hi jong le, kali langa touvin resource person hon jong Thadou ngailutna jal a, alungthim atha apha nu alou an thim nam seh beh uva, eiho, eiva ava got ji uvin. Amaho chu min jong, TCOC ten pa ko i ui. Teng le, tutua eiho Thadou te vaihom a, Thadou Tribe Council, jam ta lamkai ho jong hung kalsong uvin. Thadou Tribe Council lamkai hin a jong uvin, chule resource person hin a jong hung uvin. Amaho hi well rule a hung uvin. Amaho thua jong, TCOC ten kipa thu sangtah kadong lut ni. Teng le, TSA General Headquarter, Manipur langa kona lamkai lentah ho, crisis manager hi jong uvin, kona asuhset amaho hi akisonlut jin, Thadou te mina genthei tah a polut ana tong diu ho, TSA General Headquarter lamkai ho jong hung uvin, amaho jong TCOC ten lemna le kipa thu jong uva, phondoh lut kit uve. Teng le, chomkhat louva adang u te, pa te, nu te, nam chom chom a, genthei hahsat ti chu, Thadou ngailutna jal a, tamtah aphat pedoh a, anei podoh a, ngailutna dimsetna Thadou Tribe Council hihen lang, TSA hihen lang, or in any other capacity, nam chom chom a, kei gel phah louva, kamu phah louva, Thadou ngailutna jal a, nasatah a ana tong delegates ho. Thil tamtah ahin dalhah uva, hung kalson hi vetna le, aman tam e, kakipah uve ti kalval chu sei jong poi. Kin khat nauva toh kipi chu, ilungthim, itha, ingailut, atuiva kivahdoh jong lou ahi. Inlhang te, kin a bon, sunehna dinga bon kivahdoh ngacha ji lou. Kisih ni kum ahi. Ahile, igam u hin dalhah uva, itoh ding tamtah hin dalhah uva, ji icha hin dalhah uva, sum muna ding thil ho, bolna thei ho hin dalhah jing uva. Hiche a, Delhi a, ihung khom uva. Thadou te khankho ding ho seikhom dinga hung kalson u hi, achomlam tah in kakipah behseh jeng uve ti chu kahin sei nom u ahi. Chuchu welcome speech tin Thadou pao a, English pao a toh hin a, welcome speech hi Thadou, English pao a hin, chu chan chu hin tin. Tun, kadindohna a second part of my speech will focus on the keynote address. Why we sit here together today? Ti hi kahin sei nom e chomcha. Kin le pan tuchun, ahin sei tan, imasang uva, galmi ni ading e, Naga te le Meitei te. Hiche kah a hin eiho hi kijep uve. Akijep eiho hi Thadou von kivon loi, Kuki kivon loi, uniform chom chom a kivon loi, kimaito pao, kha ahi tapoi, tin. Kin le pan eihin tauve. Adih e. Langa, ijeh langa jong, langa hon, Jamphung kichoi ta, ijeh langa hon jong Thangju kichoi ta. Alai a eiho, king ta. Lai hun le lai hun banga, alert ta in, kikhang lai tauva. Kan Kuki Thadou, na von chu, kei von chu ta, kilo to jeng uva le, langa te ni, mai tai ni ta. Hitobang khang chu ahi tapoi. Kava, pute pate khanga bu a bol bu bu bol uva. Chang i pan uva. Jang uva keiya gamsa i chan uva. Tah tah i man lai khang le ka koi. Tulai ki kilui tu ka man ta. Aching te, akingailu te, akum thei te chu survive ding. Otherwise will be perish. Railway station a, in pui man ding tai. Yen na lo ho chu, pu ta ma na nei mana chu lungmong lam. It can vanish overnight. Tabang sang tu ta ji chun, tu khom ti, ti chu, Thadou Conclave Organizing Committee ho, idea khat hung sui tin. In ni khat, 2 days affair a chu kan ti cha sei lou da ham. Sei nom, bol nom, um jong le. Hardly 10% khat jong isei doh jou lou diu. Isei doh ho jong chu in langa i pon ki mo le. Culture ho hin lang, TDC ho hin lang, TSA ho hin lang, ho sunga jong thum tun jong um lou mai ti. Ho tin a isei doh ho. I chung chona sa la langa hon jong gam tin sei tin na dai. Hia chu, tuna eihon isei dong lona pen chu, Thadou tribe hi 1956 a Presidential Order um tan. Chi masanga Thadou hi na ve. Ahinla, Thadou a chu, upa te khanga pat a Thadou te tia chu hung kihe hi ven. Ahinla 1956 a chu Thadou tribe kihetna khat chu Government of India in he ve. Chu chung chona Government of Myanmar in jong Thadou tribe te chu hetpeh hi. National country ni ahi ho chu hetpeh hi. Burma government in jong, India government in jong. Hiche ho hi, langkhat na chu, ba um ta, than um ta, in i hetna le, i thanom le, ima het lou va le, doubtful creature dan a human wavering standpoint chu clear hi pon. Hia chu, Thadou te hi tunia hi, inu kei te pa lo an sei tan, a Kuki sunga hi, lo te mai ka lem tunia hi da Kuki chu ni sem kit ke en te, to ka general secretary pu hin, min na sa hi, ti ko lai ta hin, ai, min na sa lo sa. Lai a, Congress chairman hi, i da Kuki chu ni sem lo te kit ke tai. To Kuki sunga hi 22 tribe hi. Chol a chun Thadou tribe te hi khat hi ve. Khat hi vang hi ve in terms of population and capacity, resource capacity, knowledge capacity a chu. A Thadou tribe te hi adang ho sese i me tu ding tu. Bolphin lang, chihna lang, gam pheng lona langa resource ho. Full koi khom leu hen. Thadou tribe alone can just surpass the other 21 tribe within the Kuki fold. Ahinla, a Thadou tribe te eiho hi, kasei khel a le hung eu ja jeng u lang. Tuna Thadou tribe te i inpiu hi, i inpiu hi, i chennau Thadou tribe hi, akhup akilong tan, achunga bi hi angot tan, khonga chipeh hi, jong hi, i chot le abang hi di tan. Tapkonga jong mei kiti tapon, gapthanga jong sa kikhai tapon. Hita hi Thadou tribe te hi, neocha khat hung nei ti ken, hung khat ahi, chapang cha hi. Ka mu. Ita ka mu ham til ka ngailut dia ka mu. Iti ka man nang cha, nang kibol thei ham nang. Kuki sunga jong Thadou tribe te hi. Just, we should be too strong. Kya bal jing hen lang, kitoh bal jing hen lang. Positive tah hin, vai kihom jing hen, kineisah chu hin. Ahinla tunia hi, ho, lead bol ding te, Kuki nampi sunga lead bol ding te ho hi, Thadou tribe te hi. We just can't sit together. We are brilliant individually, but we can't just be united. Kitoh thei lou nau pa, kiho to nau pa, kingailut nau thei lou pa, clannish attitude inei pau. So hin ei loi hen ti. Khat lamkai apha nung set bol le, bol tha ti jeng, sot tha ti jeng, ti ho. Ahilou le nang kigen kei sot bol ti ho pa. Phunga kikhen na ho, atamin, ho Thadou sunga hi. So hi, Ei ti a le, that will not lead us to anyone. Chu kasei mana chu, sangma piang khat ko mu pia ti lou pi chu la. Kingaito ding, tokhom ding, neh le chah khom ding, kiho, gon khom ding, ti ho chu akidei. Hia chu Thadou te ma ko hi gel khom ding. Kut ni ni lou teng le, in tokhom a an neh khom a, chai lou khom a, ni lou teng le, akichai, ni lou na ding a chun. Muchi tu ni te tu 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 a. Unlike other conferences, seminars, or any workshops, let this conflict be a program, an event that will sow the seeds of our Thadou future prosperity. Agam doh dinga chu na pong te ti. Ni hung kichai un tin, nang na kiche tan tin, kei hung ka na kiche tan ka tin, iti ho jong chu, khat lou tin, khat lou tin, sum i dam ko. Hiche pa chu um ji ahin, tu masang loi ko tampi ahi. Hiche pa chu um da hen, u sunga ti hi. Um louna dinga chu, hi jong hi PCOC te ki le ni, recommendations. Tuni sunga deliberation ho hi topic chom chom hi resource person hon in hil diu hi, followed by group discussion hi. Hiche Thadou sunga, ipi ham, tunia iboi nau, ipi ham idammo nau, ipi ham prescription chu, ipi ham ichen dan da ding chu, hichu in sei khom uva, chu chu recommendation chu in bol diu hi. Thadou Conclave Delhi recommendation to VDC and TSA ti chu in bol diu hi. So that when we go back after a few days, VDC and TSA will consider our recommendations, and wherever possible, they will modify and try to implement on ground. Hichu ikidep nau hin, hichu kigo u ahi. Ga sei masa jeng leng, recommendation na kigel chu, tuni jong hi nga jong in tou khom na diu hin, aga, i tou khom uva, i kigel khom uva, recommendation jong khat chu in kibol ding hin. Te kha kana, TDC le TSA ni, amin, a nomenclature, amin jeng cha jong hin, idammo pi khat hitam, min dang khat kibol uva ahile, dang khat hung dam, tunia TDC ti le, only Manipur context a mu hin, whereas we are spread all over the world. So, jouse jong how to cover them, jong chu nomenclature chu, enlarge bol uva ham, or this should do, iti uvam, jong chu TDC bol a, hin tin, secondly, amaho kan epona, structure, a bylaw, organization, funding, problem nei ho, how to treat this disease, weaknesses. Tua jong phahat le ipa chan ti ham, jong jong in. Chuteng le, tunia Government of India in jong, women empowerment ati a focus to in. Atu sunga ti, Thadou tribe sunga, Thadou Women Organization, iti jong um hi ta in, he lou le. TDC, TSA, TYA, um in. TWO, Thadou Women Organization, iti jong um lou in, hen. Hibang numei ho avel thei uva, achih thei uva. Pasal lut lou thei louna a numei lut thei chu, in many occasions, cases. Tabang amaho jong hi tumdoh peh uva, Thadou tribe te lhah thei ham, jong chu lunggel aum in. Ateng le, adang tunia Thadou Kuki Literature Society, Thadou Kuki Literature Society, TKLS. Kei pa khu, inoi mang mi. TKS, Thadou Literature Society khu ti ma. Tua jong chu lunggel aum kit in. Kei chu, Guwahati High Court in, Thadou Kuki dialect in declare abol in judgment order in. Alangkhat a 1956 a Government of India in Thadou tribe in recognize abol. Athum chatna Manipur government hi achan ngei chun na then dinga, Thadou subject. So main three government orders um tai. So thum sunga hi iti le adjust bol uva, ipi chu ikisah ding ta. Kuki, tuna Kuki hi 22 tribe ho jao soh kei hen lang, teng le adih bang ta, ahina bang ta an Kuki mang thei leu hen. Thadou Kuki thei ti chu, within Kuki sunga Thadou thei ti chu, kiche ti a. Within Kuki sunga Paite thei ti chu, kiche ti a. Atuna hon Thadou Kuki bou ti uva, adang hon Paite bou ti la, Paite Kuki ti ta bou ti. Ka tang bou la chena thei, ti bou ti mi bou ma ti ta pon. So hi ilou va, idammo pi nau ham. I dam thei na ham. Ong tam khat jong chu, i lut nam diu ham ti jong chu lung le. Tuhin hin, achaina kasei nom chu. Lenggam a, a good emperor, a good king, um lai a chu was the kingdom reign was peace, progress ani. Leng phalou in vai ahop teng le, anarchy, disharmony, lot of battles, and no progress, lot of bloodshed. Thadou tribe sunga tunia lamkai hon vai, lamkai phatah i kisep doh uva, Pathen in eipeh uva, vai hop ma le lenggam Thadou tribe sunga chu ol ding chu ol, chol lou le. Bible a namu uve, kei jong khat in kakhat in, ani ham kasim doh in, Quran heuvin, Bible a nahe uve, Moses, he lead his people fearlessly, "Let my people go." Pharaoh koma, "Let my people go." Pathen in atun eija lhang lhang nante. Ama chu. Mose chun Israel nam 12, tribe 12 apuidoh. Mose chun Thadou-te tribe khat bou chu Egypt a kona Canaan gam puidoh ahi. Moses was the leader of the 20 tribes. Moses was not the leader of only one tribe. Tunia Thadou sunga bom khat, phung khat le le lamkai hilou. Anyone, whoever is the leader, he should consider all those clans within the Thadou fold. Hitabang lamkai pha kinei ding tao. Chutile, lenggam sunga chun, Thadou tribe sunga chun, thil ho hi ngailutna pung intin, kithokhom thei intin, damna jong um intin, ateng le, itoh, itham jouse ba, Government of Manipur, Government of India, Government of Myanmar in eihetpeh um intin, national, international level a jong hung kisep doh sao sao diu hin, Thadou bauchat power jong chai hi ve, ti ho khat hung ding teng hi khat le. Ni khat le Olympic nga jong represent hi ven tin, Thadou bauchat power jong le te ko su, te ta khat na te, USA a bauchat te ta. Thadou bauchat power jong le te ko su tu. As Thadou te ha, te behseh to, ei vet jong le, ami tu san to jeng. Kan ka ei kichat na thei. Hichan geiya chu min ei kichat na thei. Bol theina, capacity, national, international level geiya. I umna thei diuva chu na thei to thei. Thu thei khom chun. Lenggam hat chun, Thadou tribe hahsa chun. Hiti chun, bol hite. Tua hi ipi da, achaina chu, ipi da lai tou khom am. Who authorized you to organize this conclave? Ti ka chu da doubt diu a chu ka clarify bol hite. Nangho chapang cha cha ipi na kiti ham. Nangho upa ahan hon ka gel mo ham. Thalchoi level a hin lang, a Thadou tribe sunga hin lang, a Kuki level a sunga organization apex pu lo mai tai. Amaho chu ahung gon ding to chu anai. Thadou conclave Delhi hi ko gon jong ahipoi. Ipi da kon gon ham. Ipi da thi to khom ham. Hung cha cha sei jang chaina. 2nd May 2015. 2nd May 2015, Motbung mun a chun TSA te ana tou khom uve. Ana tou khom nauva akilolnau number 4 a chun hitin akilol uve. Thadou conclave Delhi um hen, September hi hen. Organizing committee amaho hi hen, tia kaho min chu ahin koi. Hiche TSA General Headquarter in kilolna anei dungjuiya, ngoldet jongle vang, Pathen ima nei hih jongle vang, hung ngansena inei jeh uva chu organizing committee ho chun, lhasam pum a kahin tol ahitai. Ahin kitolna a, a Motbung ham, Guwahati ka posting mun ham khat chun golna kibol le, uingol banga, jongmang se banga kalhai lele ti hin. Neocha cha organize, local arrangement ho chu. Ahinla, Delhi langa organize bol ji, Delhi langa kona, Facebook a bou kahin sei thei tan. Facebook toh telephone a bou kahin sei thei tan. Delhi a kai bol ding, banner thi ding, banner sunga thi ding, name plate ho ta bol ding, ahilou le certificate thi ta ding, gal a kona bou kahin sei thei tan. On ground a hon abol abol ham step a bol, ti chu. Facebook a tou khom la a. Advantage of disadvantage of it. Hijeh chun TSA ten eingan jing u dunga chu organizing committee an kibol in, kan bolna mechanism chu, the organizing committee members are spread in different parts of India. Kei Guwahati a posting, bang loi Bangalore, bang Delhi loi, bang Manipur loi, abang Pune, ta chu mun chom chom a hi lekha sim loi, service neocha cha bol loi kahi uvin. Mun chom chom a kakisuh kona Facebook a hi, kagol khom jeh uva hi, abaina jong min, ahah jong min. Abaina chu hia le la kisuh, idei khat post ga bol le, mihon online hi a vet le kichai, na va chat chat. Ahinla, ken kalunggel ho chu, tamtah um jongle, post bol jong jong, disadvantage um te. Ken i post bol vang a, ken kikhom a te chi sei te tia le, kho he phalou, online hilou, ana sim lou, hung kit he lamkai ko. Kaloi ho sei jong het pha lou, kei sei jong hon het pha lou. Gap um di. Hijeh chun communication le, amin, katoh, katham ho, abal thet thu, abot thet thu jeng in, nei ngaidam diuva, um tau. Hiti hin tin, nini kimangcha utin, tuni jong jing jong, eiho thing khom utin, thilpha thing doh utin, Thadou te damna ding thing doh utin, hiti chun, let this conclave delegates, let this conclave delegate, let us all be a contributor to modern Thadous. Let us be a contributor to modern Thadous. Modern Thadou hina dinga, idam diuva ko pangkhom cheu tin, chujou teng le, in ka ne pun sei banga chu. Unau tribe ho a kona jong, relationship, sound relationship sem ding, Kuki nampi chung tam ding, jet langa Meitei ho, jet langa Naga ho jong chu toh, i kitham to thei le tai. Tua min ei sal kijam mang di ta ta. Because we are not organized in all respects, politically, economically, and lekha langa jong, institutionally, ecclesiastically. Pu langa jong kibung khen ding. Nang KBC, KTP, kimai to, kimai to. Kitoh nei mi hung lou ding lo. Kiso hi jan dam diu. Where is the solution? Let's find it. We are here to find it. Thank you. TSA General Headquarter Secretary pa kona inei diu hin chujou teng le, Jamtah Pu Jangle Haokip, YL TSA aman phat chomcha khat hin lahpeh diu. Kin neipa hi kan pu, mi chan in chun vote toh ka jong le, Pu Sidonal le, Organizing Committee, Chairman Secretary ho hin chule, tunia hung kikhom, atia, ETC lamkai ho, chule, khompi loi le pai ho, chom chom a kona, ei, Thadou ngaito a hung kikhom ho jouse, nabonchauvin, ajana salam kahin pe uve. Iphat lam jong hung thim tan, phat nung chu hung gei thim tan. Ahi jongle, program a jao khat ahi jeh chun, chaptan kahi lou jeh chun, akom lam tah in hung da in kati. Tunia, chulai muna hung kikhop diu kum, dia lom ho, themkhat chu, hung dohna. Amasapen in, Pu James Jamthong Haokip, President ETC General Headquarter. Hung dingdoh le pau ding tin. Ama hin anjou le resource person a jong eipanpi diu. The Brief History of Thadou Tribe Council chu aman eiseipeh diu ahin. Chule, amanin Pu Lina, Lalkulen Singson, Vice President, ETC General Headquarters, hung dingdoh le pau ding tin. Ama jong hi anjou le resource person a eipanpi diu ahin, aman eiseipeh diu chu ahile, restructure of ETC constitution. Chule, anina chu problems and bottleneck within TTC. Aban le, Pu Thangtinlen Haokip, Secretary General, TTC General Headquarters, hung dingdoh pau ding tin. Amaho chu tu chunga, TTC lama hung kalsonpi ho ahin, chule abanin TSA lama, TSA General Headquarters lama ho ana phongdoh uvin. Mr. Tonglen Touvum, Speaker TSA General Headquarters, hung doh uvin, pao hung doh. Ama hi tunia moderator jong hi pan uvin. Chule abanin Miss Kimboi Haokip, Finance Secretary, TSA General Headquarters, hung doh uvin, pao hung doh. Oh, Pu Pao, chule abanin Pu Yanglet Haokip, Advisor TSA General Headquarters, chule kei chu kan sang le, TSA kan chun keima jong hung ki introduce ngal le. Kei hi la James Haokip, Secretary General TSA General Headquarters kahi. Aban le TYA, Thadou Youth Association lama lamkai te ho ana phongdoh uve. Dingpu, Vice President TYA, phongdoh. Aban le Manghekam, Executive, aban le SL Kamhou, member. TYA, ama achule tunia ilah uva hung lha, biain hung thang khat ho jong chu ana phongdoh uve. Pu Haosei Sitlhou, Secretary TTC, Dima Hasao, Assam. Aban le Doctor Seikholun Singsit. Achule tunia, achi kina dinga, resource person a dinga, hung pi ho, chomkhat jong chu, amin ana he uve. Pu Doctor Ngamkho Haokip, Pu Doctor Ngamkho Haokip. Amani seipeh diu chu the Thadou Tribes Recognition and Researching for Unity. Chu amani seipeh diu ahin. Aban le, abana chu Pu Seiboi Singsit, IFS retired. Ama hi TKLS status report and relation with TTC, ti chu eisei diu ahi. Aban le jinglanga mi ho jong ana phongdoh uve. Pu Doctor Thangjamang Touvum, phongdoh uve. Ama hin Community Development Projects ti topic eilah pi diu ahin, hichunga kikhop nauva amen, topic loi hung hi ding ahi, focus na bol ding ahi. Achule, okay. Pu Zalun Haokip Thadou from Australia, hung doh tina kipa um e. Aban le Ken Singson Thadou. Chule Michael Lamjathang Thadou. Ama hung point chule P Raja Sitlhou. Amaho cheng chun revamping bylaws of TTC and TSA, including the judicial department within TTC TSA. Chu eisei diu ahi, chu chamo hung hung tai. Chule Pu B Sitlhou, hung doh tina kipa um e. Ama eisei diu chu Thadou Girls Centenary Commemoration ti topic a ama eisei diu ahi. Achule Mun chom chom a kona hung a, tuna ipi jongle, Manipur lama kona hung kalson sopite ho jouse khatvei hung in tile kipa um inte. Manipur a pat a hung kipan jouse. Aban le, kipa um e tou tin, Bangalore a pat a hung kipan jouse khatvei hung in tile kipa um inte. Bangalore a pat a hung kipan jouse. Achule abanin Hyderabad a pat a hung kipan ho jouse khatvei ga in kipa um inte. Aban le, Delhi a um ho jouse khatvei in kipa um inte. Kipa um in. Hichan chu tunia dinga kiphondoh nau phat chu hin tin. Avel a kahung ding talou ding jin, minute khat seh seh phat hin kahin ngah nom in, supplement to enjoy in keynote address chu. Hichunga hiche kin kikhom lona pen u hi, mi pen a hi. Unau tribe ho toh ipi ti din khom thei diu ham. Adeh deh a i Thadou ten i Thadou tribe hinau identity i het lou jeh uva unau tribe ho toh i din khom thei lou hi. Hipa hong hi, amen, khat hung hi ding hi chun chu, kima, ana koi u hin tin. Achule, Thadou kiti, kiloikhomna hi inei uvin, kum 10 kum hung ding ding tai, hung kiloikhom nau hi. Adang ho chu kahe poi. TSA vei vei hung kiloikhom u jong hi, khovei le kon, kum 10 kum hung ding ding tai, hinla, tuchan a, society a dinga, akana development, ahilou le, ipi um ham ti pa hi, kinung ban a hile hin, vakhat, very few na. Hijeh chun, hiche hi, kimoh loi kom kom diu ham, ahilou ahile, vision target ahilou le, goal kicheh nei uva pha lam, loi a kiloi khom ma le. Hipa chu hichu, goal thei dinga chu, tunia hi, hiche pa hi, goal hin. Chutoh kilhon a chu, goal ho, i kholdoh toh, i neidoh toh kilhon a chu, i mission u, chule road map, atah jih doh ding, ti pa hi, ahi. Chutoh kilhon a chu, strategy pa hi, kum ijat jou le hilai lhun diu, kum ijat jou le hilai lhun diu, ti pa hi, pa ho hi, i semdoh thei vai le, ti pa hi, mi hi hin, chule, adeh deh a chu, i kiloikhom nauva hi sustainable development pa hi um thei ding ahi. Ahilou le backslide ti ho, ahilou le masa a TTC numa defunct tua revive kibol ti ho, ahilou le PSA numa ta defunct revive bol ding ti ho, chu hi um lou dinga. A um um chu phat tah sustain tah a um thei dinga chu ipi bol ngai em ti pa chu cho bol ding ti pa hi, chong hi tu chung a ka kikhop khom nau. Main target khat na, i nei diu a, i nei u ahin, hiche dinga chu, adeh deh a chu community development project sa i sei diu pau chu, documentation bol diu hin tin, hiche a chu, phaisah uva ahile, development corporation ka i phat a, run i bol uva, hiche a kona chu, ipi ipi hijongle, hiche a chu, Thadou a kona ding along, ahung long safal a hung retire ho chu hiche a chu, natoh ipi thei u ham. Chule, hiche a kona chu 1%, 2% ham khat chu, Thadou nam tia dinga chu i hindoh jiji thei u ham. Ti ho hi, neo, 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 hin chan, chu chu i chan geiya hung neutralize thei dem ti pa chu, eiho jouse khuna hung ngam ding hin joy atan, ana gel u hitin, organization dang ho in, koi organization chu kati poi, hinla organization dang ho in, issue ho hi, ajohdoh ji ve. Hiche ajohdoh chuang chu akiengse poi. Hinla, hiche pa hi, kholna kinei. Ipi jeh a, hiti jeh ham ti pa hi, ikhatna hi, akikhol ahile, tuchan a hi, farming chu, ipi jongle. Amaho hin, after amaho leadership jou phat le hin, life insecure khat anei jeh uva hi, amaho hin apachom ni khat chu kibol teng ule, issue hi ajohdoh ji uva, issue ajohdoh teng ule, society a dinga future poison hi ji tai, ti pa khat chu ahi jeh a chu, eihon, tuchan a hi, Thadou a i kiloikhom nau hi Pathen lungset in, issue ho chu kijohdoh khat ahi pouvin, hiche chu phatah a, hitia, lamkai ho chun phatah a issue jodoh lou a, society a dinga, ahilou le Thadou a dinga hung din jing thei diu a chu hiche sustainable development pa chu i frame doh a i pet doh ngai, hiche a dinga chu hiche development corporation khat hi angai. Hiche a kona chu hiche organization chu funding bol diu ti pa chu main target na hung hi hi ti pa chu avel a kan sei hi tin, chomcha kan sei na chan chu hi tin, sei hi sei val ma ni na kan sei. Kipa umin, Thadou Kho ho, Pu James, General Secretary, TSA General Headquarter, nei neipe tauvin, tun abanin, Jamtah Pu Janglet, Advisor, TSA General Headquarter, aman phat chomkhat eimanpi leu kipa umin te. Masapen in kibang phat phat pi Pathen thangvah utin. Program in ahopte ho, amun amun a dia Manipur a kon, ahilou le Hyderabad, Delhi, chom chom a hung kikhop theina te ho hi, Pathen in thilbol te ho hi, pha asah inte ti hi kala. Hijeh chun masapen in Pathen kathangvah e. Committee hon thu lou a lou a, headman lou a, ibol a speech in pi ham hi, kalung atong thei ti. Ken kasei nom chu ahile, ajo sang le agenda ho in chan phat le Thadou Cultural Festival chungchang a chu kana sei nom e. Ahi jong le kakipah in, masapen in kin neipa chu che doh tan. Jani chun, Thadou ngan chun, jang le kei kasei ding, lom se kakisei diu le kakiche doh te hi, adang nan sei ding ho khu, kadei hung um ham hung um lou dam pi ham kha he hi. Chu he pa. Keini chu tulai hi kakibol bol ding ding, kakihou hou ding nei. Nam thua jong Minister of Home Affairs sunga kache khom lhon, Thadou thua jong ta kipi jam kabol lhon, any Kuki tribe hung toh dan ho jong piam, kakinel lhon pi jam kasei ding nei. Ama che doh tan, abanin, ja um ta, keiho la le kathem ho, doctorate ho, adia, tu chunga, Thadou Conclave a resource person a hung ti ho ahin, chutah le, Thadou sunga a branch a, TTC a patsa, agomna min, branch jouse a lamkai ho jouse, chutah le, adang hung kikhom, sopi u le nao ho jouse, masan kajanau, salam kahin pe uve. Kahin sei ding hi, jalhan jong committee ho koma kasei tai. Ahile bang khat in asei le, tulai tah hi chu isei uva ahile, kiboina chungchon a jou a, kin neipan asei banga chu, Naga Accord thu, ILP thu, iboina ho lah uva hi, boina thah khat, creation kibol doh dan a um khat ham, ti loi jong aum na. Jong chu dih kasa thou ve. Ahin, keima kigel dan in, as Thadou khat, Thadou insung khat, Thadou pasal khat kahina dol a, kakigel dan chun, ipi tile, tuni chan gei a hi, Thadou ihina ho, inei igou ho, ahilou le, iponsil ho, ichondan ho, ipao ho, ipi ho jouse hi, ipi tile, tuni chan gei a hi, hangpong tah, hangsan tah isei ngam thei lou ham, hiche number one leng khalai le na. Ahile, ipi sei thei lou diu ahile, a TTC ham, a TYO ham, a TSA ham, khat in, kikipo hen, kiche che jong ipi hi di nam ti hi kei kalungdon na, number one. Hichun, tunia hung kikhom ho jousen, nommo sa hih tin lang. Tulai tah ho chu pon ho hi. Haipi ko thang lang ngon bang ko ti ho, ti ho hi. Koi pon ham nin don ko ti ko. Ai, bon ni nom hi lai ve. Ati ti le ka tu sei tu ngai do ke, ni le la ka sei tu. Thadou pon ti lok so ke yo na so yo. Ai, ti tu. Ai le. Kei jong chu imacha kahi lou vangin, kal khat ti kiti da. Tu chunga Thadou ti conclave a hung jaona dinga hi message ahung kithot. Kakimutona jong sei, hona jong kibol. Tulai tah hi kibol di go ham. Bang khat kin asung langa, a Thadou ti conclave kibol diu asung langa, ilamkai ho, adia chairman ho, naote ho, koi ho toh ning ning a kiboi diu, helou jong um nalai. Nao le jao dia. Bol ti di bol ham. Pi ti ham, ti ham a boi nai pi um ham. Yo tribe, Vaiphei tribe, ahilou le Simte tribe, ahilou le adang dang, tribe dang dang hon, tribe kikhopna bol phat le, hedoh louva, Thadou hon bang a kibol le, het le le u chu. Ti ka question chu. Ya chu, hiche chu na ko chu, Thadou ho jao lou nan, Kuki chu hithei ponte tina. Na. Ti tu na khohsah na jal uva nin doh u ahi. Thank you. Ka kipah e. Ya chu, Thadou hi na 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 chu Thadou conclave a hin invitation ni bol lai le. Ti chu chi na do. Adi e, sopi ho, unau, te ho ka din. Abolna chu kha kache da na ahile. Nang Thadou tribe pa chu, Meitei tribe a naki kou tuai pola nang ham ni tiu le di ding ahi. Ahin e sa Thadou hina chu, kha kache ding, participate kha kabol ding, ipi ham, Thadou te kha khantou ni diu thu kasei ding, nei thei. A chu na kichat pen u chu Thadou te chun, Kuki semthum na ding lampi kabol diu ahi ti nahet u kakichai kati. Ahile ka doctor hon, min nuisat diu ham. Ai pi ong le lo, masanga thusei lou, khat na min. Ajeh chu, thingsel a sei dingin, lekha hung kisim vanga hi, ei loi hi. Hetna tah tah a hung kisim lou. Pass ka mei mei a hung kisim na lam in thil kihet thei. Ei jong le kan sei kei lou le din ngaidam uvin lang. Ka chu, ken, tunia hung kikhom, lamkai u le nao ho koma kasei nom pi chu, ajou a kapat na chu. Thadou ihi nau chu, phongdoh ngam lou a, seidoh ngam lou a, iche che diu ham. Ahilou ahile, Thadou ihi nau chu khat a tai phondoh uva, Kuki jong chu as political nomenclature ahi ding dol bang a itundoh diu ham ti hi question na. Hiche jeh chun tuni hin adih e, Facebook lah a, internet lah a, ahilou ahile, ipi ti WhatsApp na. Hiche lah a kithotna ho, kinelna ho vang chu kavet le, Thadou le Kuki hi kinahsah kibol ta. Hiche chu hilou ding. Thadou le Kuki chu hina ding ahipon. Ajou a kasei ho, phone a in dong ho, message in thot ho. Akinahsah lou ho chu, ipi ti le kipensah diu ham iti diu. Na, akinahsah lou ho chu, akipelna diu lampi sem diu ahi. Hia chu ajou in jong, lamkai ma son lo sei ta. Hei dei da nei le. Federalism a hi, eiho, upat ngau jat hina, ipu ipa, Thadou te, chi dan lang, ka bu ti lou a, tribe 22 ho hi. Federal a ipi ti kiche khom ahile, Kuki pa chu political nomenclature ahina pa adih chet hung lengdoh. Hiche bu ken kache ti. Langkhat a thu sei ahile Kuki chu apu jong umlou, apa jong umlou, apenna jong umlou, aphung min jong umlou, hoiya pung peng ham, hoiya thi ham jong kihelou. Na, sapte hon, Bengali ho iti ho, sapte ho iti ho, koi iti ho, Kuki, Naga, tia chu namin sah nau ahi. Ahijongle la, government a, ma state government in, central government in, vannoi leiset hoilang hoilang, langkhat a lekha them hon asei le hoilang, ipi lam jouse a um chu amin, a Kuki a um min het nau khat chu ahi. Ahile Manipur a ibol dan pau ve ti jong dia hi, Kuki jong elite um la den thei lou ahi. Atua chu ibol, ibol, ibol lou le, a Kuki pa chu neocheh, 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 a Thadou ho, Thadou ho sese ni kisih hon kile, Thadou sunga jong kikhen kit lou le, neocha khat a ikoi doh bou ding ta chu, alen pen pa chu. Hiche lainatna dia chu kasei thu ahin. Hiche chun, tu chunga hiche conclave a, lamkai ho, ipi ti uva, approval ibol ding teng ule, ahilou ahile kiham khat, hiche chunga kikopna chung chon pa, ajou sanga recommendation ipi, TTC le TSA koma recommendation ipi le ding lah uva hin, session keima kalunggel khat khat kasei nom in, pha isah uva le jaosah utin, pha isah lou uva jongle chun iham asetna phatna chu, merit jong chu, jingchan gei jong chu gel kit. Hua chu ken kadei vang chu ahile, ajou sangin chairman pun asei, TTC, Thadou Tribe Council jong hi, amin hi khen hi ham. Bang khat loi in worldwide a, lentah khel ding ti loi jong um diu hi. Ahilou le bang khat loi in chom chom a chai mai ma lunggel um mai thei. Hei lunggel deida neilou vang chun, ajou a, Kuki adihlou a, sumo kigo ho chu kipansahna thei dingin, adih ahung ledoh na ding chun, tribe jouse hin, Inpi dan a kivaipoh u ahi. Achi chung chon a jong Kuki Inpi kiti dan a thu. Chuche ahi ahile, Thadou te jong chu, Thadou Inpi noiya kipoh jong chu ipi asit lou. Ajou a, federal a iche u ngai tina pa chu lampi jotna thei ding. Hmar Inpi, Thadou Inpi, ahilou le Meitei Inpi, Simte Inpi, ipi ipi ham. Chu jouse chung kigop ta ding tin. Chu chu kigop jou kei phat le, Kuki Inpi khat chu lendohna thei ding lampi chu, ways and means khat chu holdohna thei ding pa chu kati chu ahi. Khatna. Achutah le ajou a iphondoh ngam lou, i Thadou hi lou iphondoh ngam pouve katina pen chu point khat khat kasei ding. Langkhat a chu pachat um a um ahin, seikhat ding mong jong ahin, ama boldoh chan jong chu kiboldoh lou lou ding ahi. Ahijongle, ajou a, Kuki hi ti lou man kipansah, khat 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 lhendoh lah ahin, Kuki Holy Bible. Hiche khu eihon aledoh, aboldoh, anom in.